Hidipi montimung arong towar pi kikek along breakfeldet pen ajok ihum. Disposal lapet dowai ason ahor muka thangpon LP atrak ahiring tang rakpen kacingkoy. APHLC Foloni Constituency Committee atum pen cepatir pi ponsi kep asat lang ki undun atum afan karsopol. Dilai Higher Secondary School along Kechengsi alumni meet ke pamanpon. Pini aruni phai thong kep ani ada por phai sir kep apor malam ihum LP truck bearings registration alakha AS 5 khini CC ner kep khini AC troxia long kathang pon disposal glass lapen dowaya sonason ahormu Guwahati pen kewang bam ahot hidipi montimong arong towar adu kekek atowar along men break kefel det lapen men katewar par pik ajok chephar le fit kopai ke mepen ajok bangso ahot katewar abang phu asapso areng ahu sochot ansi bilta tok bom ahot bilta long pon bangso kachengkoy along kadukawe ahormu anda kanhok abelang pusi bilta tok bom ahot tinidon adon thu kipho bang phu amen lake Birendor Mahador arta ingkoy rapli lapen ahem konglong ahem phu amen lake Bohors Babu Sharma posi pherang kya thengno katewara bangpu pachindon nanamat ke dilarai kom sakhi atum si cheparding pon bom lang posi pachini HDP pen Belson Berry Pop Daily News. APHLC Foloni Constituency Committee atum pen cepatir pi ponsi kep asat lang ki undun atum afan karsopon kedam tanga rutiklo ni phai ingkoy raihini arni kep asat lang ang the keklang along Foloni ha war pen pining kep asat lang kechepo undun atum afan aro siklo ni phai thong kep arni APHLC Foloni Constituency Committee atum pen karsomai kedeng pon bangso karsopon along pining Foloni ha war along pen kep asat lang along first division mate kechengsi ang deng second division lapen third division an asat lang ang the kache polong dun atuma phan archopon bangso jai mek along APHLC Foloni Constituency amai phu dhuniram timung pen che pahem phu pon mailong APHLC Central Committee kongchun bang sarkari rongphar hawarghat LSC amai phu suren kramsa lapen ongdum ke theki ding atum chetong dun si maing samjin pen pachun pon Foloni pen Mirjeng Hanse report Daily News. Foloni constituency arlo APHLC Foloni constituency atum pen patir pi konsi ini dak felicitation program mate HSLC metric pass a student dumha karchu pon ini badak hengrong pedo pon Foloni long kasi bangso karchu ahut kado abe 236 a student atu bang haro ini thongke ba drop student kan ini itum APHLC Foloni constituency pen felicitation mate karchu tum pedo pon so karchu pono karchu pono na loge teman kolom di CCP pono atenke na so da te bokterai student tum kan chelo bada pio potum parents atum kado na kanda CCP ke japon manda na chito no ini bada la paso felicitation program lo Foloni constituency APHLC committee hoy kan si demand pono sitame lake tum political mai kali apa political lam kita kan kan pono li that student man is encouragement dan anin tu betul kan apa in future patum kemisan abang plan kerja kan Charlie naja kan akan kemon kedung competitive exam amukha UPSC APSC amukha lapan IAS exam kan bahai kan belum kan lagi ong mucot bang kapre ka state asana kan koplang kerja kan sih Dilai Higher Secondary School along Kechengsi alumni meet ke pamanpon Pinaru chiklo ni phai thong kep ani lakhain koi rai si Borjan constituency arlo Dilai hawar along kedo Dilai Higher Secondary School along pini Kechengsi alumni meet ke padopon bangso amai ada por phai troxi penche pangseng pon na pen por phai ner ke ba por akhut school alamata me school alama engthot pon lapen puthot por phai ner kebra minute krip por malom so apor aphan bangso sekolah lang loko charli pen kar ditang atum aphan kachiki mosai tami dengpon bangso kachiki mosai mek ended pen api pothot por phai sir kep apor malom tree plantation mate thengpia rong aklim soki ajai mek tami padopon
Pothot porphai kresia pormalong pen school alumni meets amai pi padopon bangsa hot kecheng si laki mai fu ang hoi kang ni pen chenglok karbi kan barim ritnong ching di kan pangcheng pon si bangso ajai mek pangcheng pon lason si bangso school along kecheng si average metric asat lang ketok dun cheng laki kedam tang farokre sir kebra trokner kebra esi anika na hot kep ang deng asat lang mate metric asat lang ki undun atum aphan aman kedo karbi pohopen karchopon lapen nona phet labang so school pen metric mate kep ang deng asat lang along ki undun atum ana phanta man kedo karbi apohopen archopon lapen pothot porphai ke thomra chetema porahot kadoka ve pen alnisan chorapsi pini bangso amai mesen pen pachon pot KDB pen Wilson Bereport আমার ডিলাই হাই স্কুলৰ প্ৰথম এলুমনি মিট পতা হৈছে ইয়াত 1977ৰ পৰা যিখিনি ষ্টুডেণ্ট ওলাই যোৱা আজি গোটেইখিনি ইয়াত লগ হৈ আমি বহুত আনন্দ উপভোগ কৰিছোঁ বহুত আৱেগিক হৈছোঁ বহুত মানে কি ক'ব ভাষা নাইকিয়া নিচিনা হৈছে আমাৰ গোটেই এক্স ৰিটায়াৰ্ড হেডমাষ্টাৰ সকলো উপস্থিত হৈছে এইখিনি মানে ডিলাই ৰাইজে সকলো সহায় সহযোগিতা আগবঢ়োৱাৰ বাবে আজি এই সভাখন চলাই যাব পাৰিছোঁ আসলে ডিলাই হাইস্কুল কি ক'ব ধন্যবাদ গৌৰৱান্বিত আজি ইয়াত থিয় হৈ যিটো যে